Słuchajcie, ja tylko dwa tematy. Krótko, żeby nie przedłużać, poczekamy na Billa. Dzisiaj mniej więcej o godzinie 15:30 wysłałem do wszystkich maile informujące o weekendzie, który jest integralną częścią naszego kursu, naszych spotkań, tego, które odbywamy w ramach Męskiego Azymutu 8. Tam są informacje, więc żeby już nie powtarzać, tak jak mówię, do wszystkich, którzy byli zapisani, zarówno ci, którzy deklarowali udział w weekendzie, jak i ci, którzy nie. Być może sytuacja się zmieniła i są w stanie jednak wziąć w nim udział. Więc tutaj zapraszam, tam są szczegółowe informacje, kiedy to jest 5 i 7 kwietnia w Zduńskiej Woli. Koszt i również prośba o dokonywanie zaliczki, która jest nam niezbędna, abyśmy mogli podać już konkretne liczby w ośrodku i zarezerwować już ostateczną liczbę miejsc. Więc zachęcam, gdyby były jakieś, nie wiem, pytania, wątpliwości, jakieś kwestie, to bardzo proszę do mnie jakiś kontakt. Tam podałem również swój numer telefonu, może być mailowo, może być telefonicznie. Więc te wszystkie rzeczy, nie wiem, czy ktoś by chciał, chociaż zalecamy oczywiście udział w całości, no ale zdarza się tak, że możemy wziąć udział tylko w części, to wtedy jakby proszę do mnie. Tam jest opcja również pokoje jednoosobowe czy dwuosobowe. Domyślnie są trochę jedynek jest. Kto będzie, że tak powiem, chętny pierwszy i zgłosi się jako pierwszy, to tak z takiej możliwości skorzystać może również. Więc to jest jakby rzecz, którą, tak jak mówię, mniej więcej chcemy w styczniu już tak do końca stycznia powoli ogarniać, żeby już mieć więcej szczegółów. Więc bardzo proszę o takie poważne jakby podejście czy potraktowanie tego maila. I druga rzecz, to mnie tak trochę nasunęło, słuchając i przyglądając sobie wcześniejsze konferencje Billa, chciałbym trochę zareklamować sklepik Mężczyzn Świętego Józefa. Posiadamy 4 książki Billa. 2 wydane już parę lat temu. To jest Powrót do sukcesu i Ziarna sukcesu. Akurat dzisiaj będzie fragment zaraz powiem, ale właśnie też konferencja czy temat, który gdzieś tam również jest jakby, że trochę bardziej, to znaczy również jest jakby zawarty w tych książkach. I dwie kolejne wydane w zeszłym roku, o ile się nie mylę, a przynajmniej takie w miarę świeże i bardzo dobre. Żyjący w pełni to jest bardziej taki dziennik, bardzo go polecam, my stosujemy go, no może nie stosujemy go w grupie, w naszej grupie Mężczyzn Świętego Józefa, takiej we współpracy w parach, żeby się trochę lepiej poznać. To taki dziennik, który pozwala zastanowić się nad różnymi aspektami swojego życia, ale właśnie w parach, co powoduje, że też widzimy, jak inni nas patrzą, tak jak my siebie widzimy, ale również jak inni na nas patrzą, jak funkcjonujemy w różnych aspektach życia. Bardzo polecam. To jest bardzo taka, moim zdaniem, przejście tej pozycji to jest taki, no, pozytywnie wpływa na taki, powiedzmy, nie wiem, samorozwój w tych różnych dziedzinach. I druga i ostatnia książka, ta czwarta z Billa, którego mamy, Mężczyzna niepozostawiony, czyli jak prowadzić, tam są bardzo, bardzo fajne, bardzo, bym powiedział, mądre, ale takie bardzo pożyteczne wskazówki, bardzo praktyczne wskazówki, jak prowadzić własną grupę. Więc jeśli szczególnie dotyczy to moim zdaniem tych grup czy tych liderów, którzy gdzieś tam są na początku drogi, gdybym ja taką książkę miał 10 lat temu, to pewnie trochę mniej błędów bym popełnił albo pewne działania podejmował już wcześniej. Natomiast są bardzo takie praktyczne wskazówki, które rzeczywiście my staramy się stosować te wskazówki wśród Mężczyzn Świętego Józefa, ale zachęcam też do tych książeczek, więc warto wejść na naszą stronę mężczyźni.net. Tam na dole jest droga do sklepiku i książki Billa. Zachęcam do nabywania. Okay, so ready to start. Okay. Sorry for the delay. Przepraszamy za to techniczne opóźnienie. Well, Happy New Year to all of you. Szczęśliwego Nowego Roku dla was wszystkich. And we're going to start this new year talking about
communication, which is key to being an effective leader. Więc w tym nowym roku chcemy porozmawiać o komunikacji, co jest kluczem do bycia efektywnym liderem. So I'm going to ask you a question. Także zaczniemy od pytania do Was. True or false, Czy to jest prawda, czy fałsz? I am an effective communicator when I'm tired and stressed. A czy jestem efektywnym komunikatorem, kiedy jestem zmęczony i lub zestresowany? This is question to me? It's a question to anyone who wants to answer. Because my communication to you was not so effective just now. So it's and Okay, my pytanie- my receiving of your communication was not effective either. Okej, zapytałem, czy to pytanie było do mnie, bo moja komunikacja, którą właśnie przed chwilą przekazywałem, nie była efektywna, a Bill mówi, że jego odbiór komunikacji też nie był efektywny. Okej, But I'm not tired, but I was stressed by technology. wprawdzie nie jestem zmęczony, ale technologia mnie zestresowała. So the truth is that when we're tired or experiencing stress, we don't communicate very well. Ale prawda jest taka, że kiedy jesteśmy zmęczeni albo zestresowani, to wtedy nie potrafimy komunikować się efektywnie. This is especially true for men. I to szczególnie jest prawdziwe dla mężczyzn. So men, when they're tired or stressed, usually either get quiet or they get very abrupt or short in their communication. A też prawdą jest też to, że kiedy mężczyźni są zmęczeni, to albo się w ogóle wyciszają, albo są bardzo tacy lakoniczni i skrótowi w komunikacji. So let's look at how leaders should communicate. Więc popatrzmy teraz na to, jak liderzy powinni się komunikować. First, leaders should seek to understand themselves and others that are around them. So it's both yourself and understand others. Więc prawda jest taka, że liderzy powinni poszukiwać zrozumienia, by zrozumieć siebie i tych, którzy są wokół nich. So that means that you have to understand your communication style and the communication style of others around you. Więc prawda jest taka, że jako liderzy powinniśmy zrozumieć swój własny styl komunikacji, ale też odkrywać style komunikacji, którym posługują się ludzie wokół. Let me give an example of that. Pozwólcie, że przytoczę przykład. When I communicate with my wife, Rose, Kiedy komunikuję się z moją żoną, Różą, she likes to communicate by talking through all kinds of things, by talking a lot. więc moja żona bardzo lubi komunikować się poprzez mówienie o wielu rzeczach, takie wielomóstwo. I'm more of a thinker, and I like to communicate after I think things through a little bit. Natomiast jestem typem myśliciela, więc wolę komunikować rzeczy, które wcześniej dokładnie przemyślę. So she communicates more from her feelings, and I communicate more from my thoughts. Więc różnica jest też taka, że ona bardziej komunikuje swoje emocje, swoje odczucia, podczas gdy ja bardziej komunikuję swoje przemyślenie. So if I communicate to her through my thoughts, she does not always understand. Więc kiedy ja komunikuję się poprzez moje myśli, ona bardzo często nie rozumie tego. And she'll say, I don't know how you feel about that. I wtedy odpowiada mi, że ja nie wiem, jak się czujesz z tym. If I ask her, what do you think about that? She answers and tells me how she feels about that. A kiedy ja pytam ją, co ty o tym myślisz, to ona odpowiada mi, jak czuje się z tym. So for us to communicate, we have to communicate more in the same language of our style. Więc my, żeby się komunikować, musimy bardziej dostroić języki w naszych stylach komunikacji. So we've been studying leadership for
a long time, for many months now. Więc już od wielu miesięcy studujemy przywództwo And the difference between good leaders and great leaders is their ability to communicate. i różnica pomiędzy dobrym liderem a wspaniałym liderem, wielkim liderem, jest różnica w tym, jak się komunikują. So the very best leaders work hard to become better communicators, and they recognize that that's a lifelong process, that they should always be working on it. Więc najlepsi liderzy bardzo dużo pracują nad swoim stylem komunikacji i są świadomi tego, że to jest praca nieskończona, ona będzie trwać dalej. So next, how leaders communicate. The question that I would ask you, and just think about this. Więc pytanie, które chcę wam dać, takie do przemyślenia, What is it that you're doing to improve your communication with all the people that are around you, family, friends, and all of the people that are part of your ministry to men? a więc chciałbym, żebyśmy teraz zastanowili się, w jaki sposób komunikujemy się, w jaki sposób możemy poprawić komunikację z naszą rodziną, znaczy ze swoją rodziną, z tymi, którzy są blisko, ale też z tymi, z którymi pracujemy, czy z którymi posługujemy. And the next question, what advice do you offer other leaders who want to learn how to communicate more effectively? I kolejne pytanie to, jakiej rady mógłbyś udzielić tym liderom, którzy chcą nauczyć się dobrze komunikować? Because great leaders are always helping to develop other leaders. Ponieważ wielcy liderzy zawsze pracują nad tym, by wychowywać czy przygotowywać do komunikacji efektywnej. And an important part of developing other leaders is teaching them to communicate. I wielką częścią przygotowania do przywództwa jest nauka komunikacji, która jest efektywna. But you can't teach what you don't know. Ale nie możemy uczyć czegoś, czego nie znamy. So effective communication then is the key Więc to being a great leader. efektywna komunikacja jest kluczem do bycia wielkim liderem. So communication really is just an exchange of ideas between people where the purpose is to cause some action. Więc komunikacja jest taką wymianą idei pomiędzy wielu ludźmi, które powinno skutkować podejmowaniem jakiejś akcji, jakiegoś działania. So the leader is always responsible for creating an environment where effective communication can happen. Więc lider jest też odpowiedzialny za tworzenie takiego środowiska, w którym będzie mogła zachodzić efektywna komunikacja. So, and communication creates accountability. And accountability is the important part of leadership, of developing others. Więc komunikacja, dobra komunikacja buduje odpowiedzialność i to jest taki klucz. So first the leader needs to communicate. Więc po pierwsze liderzy powinni się komunikować. And communication is a two-way process. I komunikacja jest procesem dwukierunkowym. So, as I said, communication is the key to accountability, and accountability is one of the keys to being a good leader. Więc komunikacja jest kluczem do odpowiedzialności, a odpowiedzialność jest kluczem do bycia dobrym liderem. So the first part of that is learning how to express yourself effectively. Więc pierwszą częścią tego procesu jest to, by nauczyć się komunikować efektywnie, wyrażać siebie efektywnie. And then you can communicate with others more effectively. I kiedy dobrze się wyrażamy, to możemy komunikować się efektywnie z innymi. So successful communication, as I said, is a two-way process. Więc skuteczna komunikacja, tak jak mówiłem, jest komunikacją dwukierunkową.
So as a leader, your communication has to tap in to their basic needs. Więc komunikacja wasza jako liderów powinna dotykać podstawowych potrzeb ludzi. So the basic needs for everyone is to, one of the greatest needs for everyone is to be understood and to be heard. Więc pierwszą podstawową potrzebą jest to, by być usłyszanym i by być zrozumianym. And we don't have to use words to communicate. We can communicate from our body language and from our movements. Więc nie zawsze musimy komunikować się tylko słowami, dlatego że komunikujemy się też naszym językiem ciała i też językiem naszego ruchu. Our face communicates even when no words come out of our mouth. Często nasza twarz komunikuje nawet wtedy, kiedy słowa nie padają. That you can be giving words of encouragement to someone, Więc możesz komuś dawać słowa zachęty, but at the same time your face is showing that you don't approve. ale twoja twarz może równocześnie krzyczeć, że tego nie potwierdza. If you want to learn about that, ask your children. Więc jeżeli chcesz się tego nauczyć, to zapytaj swoje dzieci. Because your children learn to look at your face and know what it is that you're thinking and feeling. Ponieważ dzieci umią, patrząc na twoją twarz, wiedzieć, co myślisz i czujesz. So communication is really an exchange of ideas. It's a bridge between two people. Więc komunikacja jest wymianą pomysłów, wymianą myśli i to jest wymiana pomiędzy dwoma osobami. So it's an exchange of ideas. Więc jest to po pierwsze wymiana pewnych idei, pomysłów, And it's an exchange of feelings. ale jest to też wymiana odczuć. It's also an exchange of attitudes. Ale też jest to wymiana nastawienia, postaw. And our emotions are very important. They're vital. I nasze emocje są tutaj takie bardzo niezbędne, bardzo konieczne. So it's not just our words, what we say. Więc tu nie chodzi tylko o słowa, które wypowiadamy, It's our feelings and how we express them. to nie tylko odczucia i jak je wyrażamy, It's also mixed in are the attitudes that we have about things. ale to są też nasze postawy i nasze takie nastawienie, które mamy wobec pewnych rzeczy. And then it's learning to manage our emotions so that we don't speak too soon or in the wrong way. I to jest też nauka kontroli swoich emocji, po to, by nie mówić zbyt szybko albo zbyt emocjonalnie. So let's talk about the power of the pause button. Więc teraz chcemy powiedzieć troszkę o mocy przycisku pauza. God gave us a great gift. Bóg dał nam bardzo duży dar. Of all the creatures, the beings in the world, only man has the ability to pause. Z różnych stworzeń, które żyją na świecie, tylko mężczyźni mają taką zdolność wciskania pauzy. Here's what that means. Teraz co to znaczy? It means that we have an ability to think and pause before we speak. Mamy taką zdolność, żeby zatrzymać się i przemyśleć rzeczy, zanim będziemy je wypowiadać. And the ability to pause and wait to say the right thing in the right way. I to jest też umiejętność zatrzymania się po to, by dobre rzeczy wyrazić w dobry sposób. But we have to learn how to use that pause. Ale musimy uczyć się tego, jak wykorzystywać tą funkcjonalność.
too often we say things that we shouldn't say, Zbyt często wypowiadamy rzeczy, których nie powinniśmy wypowiadać, or we say things the wrong way with too much emotion attached to it. albo wypowiadamy rzeczy w zły sposób, angażując w to zbyt wiele emocji. Have any of you ever said something you wished you wouldn't have said? Czy zdarzało się wam powiedzieć kiedyś rzeczy, których nie chcieliście powiedzieć? Now, that will be true for all of us. All of us have done that. No myślę, że to jest prawdą dla wszystkich z nas i wszystkim się to zdarzało, nieprawdaż? But Yes. now a harder question. Ale teraz będzie pytanie z gatunku trudniejszych. How many have you ever said something you wished you wouldn't have said and knew it while you were saying it, but you said it anyway? A czy zdarzało się wam powiedzieć kiedyś rzeczy, których nie chcieliście powiedzieć i wiedzieliście, że nie powinniście ich powiedzieć, a mimo to powiedzieliście? That's what the ability to pause looks like. To właśnie na tym polega zdolność pauzy. Because if you know you shouldn't say it, but you say it anyway, that's your emotions and your feelings talking. Ponieważ kiedy wiecie, że coś nie powinniście powiedzieć, a i tak mówicie, to wtedy wiecie, że wasze emocje to mówią. But if you would just pause for just a second or two and think before you speak, your communication will improve. Ale jeżeli byście zatrzymali się na sekundę, 2 lub 3 i przemyśleli pewne rzeczy, to wasza komunikacja byłaby lepsza. In the brief moments of that pause, you learn how to choose the right words. W tym krótkim czasie pauzy możemy wymyśleć, jak użyć właściwych słów. You can calm down your emotions or your feelings. Możemy też wyciszyć nasze emocje i nasze odczucia. And you learn how to respond rather than to react. I nauczyć się, w jaki sposób odpowiedzieć bardziej niż zareagować. So the difference between a good response and reacting comes in the middle of the pause. Ponieważ różnica pomiędzy dobrą odpowiedzią a reakcją wydarza się w połowie tej pauzy. If you'll respond, you can give good feedback. Jeśli odpowiesz, możesz dostać dobry feedback. If you react, you often have to apologize afterwards. A jeśli tylko zareagujesz, to najczęściej musisz za to przepraszać. Now, we're a group of men in this meeting. Tutaj na tym spotkaniu jesteśmy grupą męską, And most men don't like to apologize. a mężczyźni bardzo nie lubią przepraszać. So if you want to apologize less, learn to pause more. Więc jeśli chcesz nauczyć się mniej przepraszać, naucz się więcej pauzować. So my question is, how would your leadership improve if you used your pause button more often? Chciałem zapytać teraz, jak poprawiłoby się moje przywództwo, gdybym częściej używał przycisku pauzy? So what we have to learn how to do Więc potrzebujemy nauczyć się, jak to działa, jak to robić. we have to learn to think and pause before we speak. Więc chcemy nauczyć się, jak się zatrzymać i pomyśleć, zanim powiemy, And not be too quick with our answers. by nie być zbyt szybkim w naszej reakcji. Our Blessed Mother Mary learned to ponder things in her heart. Więc nasza błogosławiona Matka Maryja nauczyła się tego, jak zachowywać słowo w swoim sercu. And we learn much from that example.
i dużo możemy nauczyć się z jej przykładu. Next, let's talk about empathy in communication. A więc popatrzmy też na empatię w komunikacji. So empathy is not just seeing someone else's point of view. Więc empatia nie jest tylko patrzeniem poszukiwaniem punktu widzenia innej osoby. Empathy is understanding without agreeing. Empatia jest zrozumieniem bez zgadzania się z drugą osobą. So empathy will lead to a higher level of communication. Więc empatia będzie prowadzić do takiego lepszego poziomu komunikacji. And empathy begins with defining your own values and your own goals. Więc empatia to jest też definiowanie swoich własnych wartości i celów. Zaczyna się od definiowania własnych wartości i celów. Remember, empathy is understanding without agreeing. Więc pamiętajmy, że empatia jest rozumieniem bez zgadzania się. We first have to seek to understand before we can be understood. Więc potrzebujemy szukać zrozumienia, zanim zrozumiemy. So empathy will help you to be effective in your conversations, in the topics of your conversations. Więc empatia pomaga ci być bardziej efektywnym w tematach rozmowy. Empathy will help you to be effective in your choice of words. Empatia pozwala wam być bardziej efektywnym w doborze słów. And empathy will help you to be effective in the organization of your ideas. I empatia też pozwala wam być bardziej efektywnym w organizowaniu myśli, pomysłów. So developing communication skills is something that's never really mastered. Więc rozwijanie tych umiejętności komunikacyjnych nigdy nie jest w stopniu mistrzowskim opanowane. So if we look at trying to understand others, jeśli patrzymy na to, jak próbować innych zrozumieć, we first have to know that everyone is constantly overwhelmed with a lot of information and a lot of distractions. to musimy wziąć pod uwagę to, że wszyscy jesteśmy przeładowani nadmiarem informacji i rozproszeń. And because of that, it's hard to keep someone else's attention. I ze względu na to bardzo trudno jest utrzymać czyjąś uwagę. And remember, as we share ideas with others, Więc kiedy dzielimy się ideami z innymi, that we express our ideas in words, but words are just pictures of ideas. więc wtedy próbujemy wyrażać nasze idee w słowach, ale słowa są tylko obrazem tych idei. So let me give an example of this. Więc pozwólcie, że przedstawię przykład. We use words to communicate, Używamy słów w komunikacji, but our words create a picture in the mind of others. ale te słowa, których używamy, one rysują obrazek w umysłach odbiorców. So if I say mountain, Więc kiedy powiem na przykład góra, you don't see the word mountain, you see a picture of a mountain in your mind. to wtedy w umyśle nie pojawia się słowo góra, ale widzimy obrazek tej góry. So good communicators use words to paint pictures in the minds of others. Więc dobry komunikator, dobra osoba, która się komunikuje, używa słów, które rysują ten obrazek w umyśle odbiorcy. So that we also communicate sometimes with people who are not very
organized in their thinking. I często komunikujemy się z osobami, które nie są bardzo dobrze zorganizowane w swoim myśleniu. So if you're a very logical, organized thinker, Więc jeśli jesteś takim logicznie zorganizowanym myślicielem, you'll communicate in a very organized way. komunikujesz się w bardzo zorganizowany sposób. But if you're communicating to someone who's not a very organized thinker, Ale kiedy komunikujesz się z kimś, kto nie jest takim dobrze zorganizowanym myślicielem, and their mind jumps all over the place, to jego umysł przeskakuje ciągle w inne miejsce. Wyskakuje z tego miejsca, o którym mówicie. your communication style for them will be hard to follow. Więc twój styl sorry, your style or their style? Your style will be hard for them to understand. Okej, czyli twój styl komunikacji będzie dla takiej osoby bardzo trudny w zrozumieniu, And their style will really frustrate you a jego styl komunikacji będzie cię frustrował. because you'll say something Ponieważ kiedy ty coś mówisz, and they'll answer with many, many words a jego odpowiedź będzie odpowiedzią wielu, wielu słów, that have nothing to do with what you're talking about. które nie wydają się w ogóle połączone z tym, co mówiłeś do niego. And then you'll get frustrated. Więc ty wpadasz w frustrację, They'll sense your frustration przekazujesz tą frustrację tej osobie, and they'll stop communicating. a ta osoba zatrzymuje się w komunikacji, przestaje mówić. So we have to learn how to move closer to the way they communicate Więc potrzebujemy nauczyć się być bliżej stylu komunikacji tej osoby, to help them move closer to the way we communicate. żeby ta osoba mogła przybliżyć się do tego, w jaki sposób ty chcesz się z nią komunikować. So let's look at listening. Listening is a lost art. Więc popatrzmy na słuchanie. Słuchanie jest taką jest utraconą sztuką. Effective communicators are not just good talkers. Więc efektywna komunikacja to nie jest po prostu bycie dobrym mówcą. The most effective communicators are great listeners. Najbardziej efektywni komunikatorzy to są dobrzy słuchacze. So, how do you know what people's interests are? Więc jak poznać, czym się ludzie interesują? Because remember, we want to build a relationship with someone through our communication. Więc wiemy, że chcemy zbudować komunikację z kimś poprzez ten sposób, w jaki się wypowiadamy. So the way we know what people's interests are is very simple. We just ask. Więc skąd poznać te zainteresowania osób? Po prostu trzeba zapytać. And when we ask, then we listen without interruption. Więc kiedy pytamy, to wtedy słuchamy bez przerywania. So we have to listen for both verbal what they say and the nonverbal what they don't say. Więc potrzebujemy słuchać komunikatów zarówno tych wypowiedzianych, jak i tych niewerbalnych. So we have to be careful to listen and pay attention to their thoughts and their feelings. Więc potrzebujemy koncentrować się na tych myślach i na odczuciach, które osoba komunikuje. As I said, listening is kind of a lost art. We don't really get trained to be good listeners very often anymore. Więc słuchanie jest taką sztuką, którą utraciliśmy i dzisiaj już nikt nas nie uczy, w jaki sposób efektywnie słuchać. Because there's so much noise in the world. Ponieważ jest tak dużo hałasu w świecie, that in order for us to be heard, we learn to talk over the noise. więc chcąc być usłyszani, musimy przekrzyczeć ten hałas. So
to understand someone is impossible without listening. Więc zrozumienie kogoś jest w ogóle niemożliwe bez posłuchania. We have to listen for ideas. A więc potrzebujemy słuchać pomysłów. And remember, not everyone that we communicate with is very good using words. Więc pamiętajmy, osoby, z którymi komunikujemy się, nie zawsze dobrze używają słów. So with those same words, sometimes we can express our feelings. And so we have to listen closely to not what is said, but what they're feeling. Więc potrzebujemy w tym komunikacie wyławiać też uczucia, nie tylko słyszeć to, co osoba mówi, ale też zrozumieć to, co odczuwa. So we want to listen, as I said, let me get to that. We want to be selfish in our listening. And let me explain that. A więc potrzebujemy być egoistyczni, być samolubni w naszym słuchaniu. Zaraz to wyjaśnię. We want to listen in order to gain something of value from what others say. Więc potrzebujemy w ten sposób pozyskiwać wartości, które osoba próbuje nam przekazać. When you add something of value to what you already know, Więc jeżeli coś dodaje wartość do tego, co ty już wiesz, you become wiser and stronger in your leadership ability. to w efekcie będziesz mądrzejszy i silniejszy poprzez to, co pozyskałeś. So good listeners are good learners. Więc dobry słuchacz, sorry, once again? Listeners are also good learners. Właśnie, dobry słuchacz jest dobrym uczniem. So we want to listen for ideas. Więc potrzebujemy słuchać pomysłów, idei. We want to be especially careful to not be defensive as we're listening. I potrzebujemy w szczególny sposób unikać takiej defensywności w tym, co słuchamy. Because sometimes we hear things that are in conflict with what we believe. Dlatego, że często zdarza się, że słyszymy słowa, które kłócą się z tym, w co wierzymy. And then we get defensive and stop listening. Więc wtedy stajemy się defensywni i przestajemy słuchać. And we start talking so we can defend what we believe. I zaczynamy mówić po to, by obronić swoje własne przekonanie. That's what's happening in the world today. Too much talking, not enough listening. Więc to jest to, co widzimy dzisiaj w świecie. Za dużo mówienia, za mało słuchania. Too much defending our beliefs and not enough understanding of others. Jest za dużo bronienia swoich własnych idei, a za mało słuchania tego, co inni chcą nam powiedzieć. Listening is a learned behavior. Więc słuchanie jest wyuczonym zachowaniem. So if we want to be a good listener, it takes practice, practice, and more practice. Więc żeby stać się dobrym słuchaczem, potrzebujemy praktykować i jeszcze raz praktykować. And if we do that, we'll learn to listen, to remember. Więc jeżeli to zrobimy, to będziemy uczyć się słuchać po to, by zrozumieć, by zapamiętać, przepraszam. Sometimes people will say, I have a really bad memory. Czasami ludzie powiedzą, ja mam kiepską pamięć. But most of the time, that's not the problem. Ale w większości przypadków to nie jest problem. They don't have a bad memory, they're just a bad listener. To nie jest kwestia tego, że mamy złą pamięć, ale po prostu nie umiemy słuchać. Because it's hard to remember something you didn't really hear. Ponieważ trudno jest zapamiętać coś, czego naprawdę nie usłyszeliśmy. So this is really
just the beginning. What we've talked about so far, this is really just the beginning. There's so much more we could talk about. Więc to jest tak naprawdę dopiero początek. Jest jeszcze tyle rzeczy, których powinniśmy powiedzieć. So we want to learn that we learned all behaviors through repetition and by hanging around, associating with other great leaders. Więc potrzebujemy uczyć się tego zarówno poprzez powtarzanie tych wyuczonych praktyk, jak też przez otaczanie się dobrymi liderami. So if we want to be a great leader, we have to be a great communicator. Więc jeżeli chcemy być dobrymi liderami, musimy stać się dobrymi komunikatorami. Do you want to be a great leader? Więc jeśli Great chcesz leaders are great communicators. dobrym liderem, ucz się być dobrym komunikatorem. Great communicators are great listeners. A dobry komunikator jest dobrym słuchaczem. And great listeners care about others. A dobrzy słuchacze troszczą się o innych. And they have the best interest of others in mind in everything that they do. Więc mają takie dobre wyczucie innych w tym, co robią. And one of the keys to that is learning to manage our words. Więc jednym z takich kluczów tutaj jest uczenie się zarządzania swoimi słowami. Learning to manage our feelings. Ale też zarządzanie swoimi uczuciami. And learning to manage our attitudes. Ale też uczenie zarządzania się swoim nastawieniem, podejściem. It's learning how to think and pause before you speak. To jest uczenie się tego, jak myśleć i zatrzymać się, zanim coś powiemy. And learning to first seek to understand others. I też uczenie się tego, by pierwsze posłuchać, by zrozumieć innych. Before you seek to be understood by others. Zanim będziemy chcieli zrozumieć innych. Potrzebujemy szukać ich zrozumienia. So this is what the Bible says about this. A to jest to, co Biblia mówi na ten temat. In James 1, verse 19 to 20. To jest z listu Jakuba, rozdział 1, wersety 19 do 20. It says, "My dear brothers, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. For man's anger does not bring about the righteous life that God desires." Bracia moi umiłowani, wiedzcie, że każdy człowiek powinien być skory do słuchania, powściągliwy w mówieniu, nieskory do gniewu. Człowiek zagniewany nie postępuje bowiem według Bożej sprawiedliwości, według Bożych pragnień. So, last, how do we communicate with God? I na końcu, jak komunikujemy się z Bogiem? Because how we communicate with others oftentimes is the same way we communicate with God. Ponieważ to, jak komunikujemy się z innymi, bardzo często objawia nasz sposób komunikacji z Bogiem. If we're impatient with others, we're impatient with God. Kiedy brakuje nam cierpliwości do innych, to często brakuje nam też cierpliwości do Pana Boga. If we talk too much with others and listen too little, that's also how we communicate with God. Więc jeśli za dużo gadamy, a za mało słuchamy w komunikacji z innymi, to często tak też jest w naszej modlitwie. So the way we communicate with God is called prayer. Więc nasz sposób komunikacji z Bogiem to nazywa się modlitwa. So we should communicate with God in our prayer by listening and listening and listening and talk less.
Więc potrzebujemy komunikować się z Bogiem poprzez słuchanie, słuchanie i słuchanie, a mówienie dużo mniej. So if we just take these few simple principles that we are talking about today, Więc jeżeli zastosujemy kilka tych drobnych zasad, o których dzisiaj powiedzieliśmy, we'll improve our relationships with others, poprawimy nasze relacje z innymi, with our coworkers and others in the community, z naszymi współpracownikami i też braćmi we wspólnocie, with our wives, with our mothers and fathers and sisters and brothers, więc też z naszymi żonami, z naszymi matkami, ojcami, siostrami, braćmi, with our children, ale też z naszymi dziećmi. and will also improve our communication with God. A także poprawi to naszą komunikację z Panem Bogiem. So all of these things are so important in our life. Więc wszystkie te rzeczy są bardzo ważne w naszym życiu. If we desire to become the leader that God calls us to be. Jeżeli pragniemy być liderami, jakich Bóg chce mieć, do jakich nas powołuje Bóg, If we desire to be the husband that God calls us to be. jeśli pragniemy być mężami, jakimi Bóg chce, byśmy byli, If we desire to be the father that God calls us to be. jeżeli pragniemy być takimi ojcami, jakimi Bóg powołuje nas, byśmy byli, Then we need to practice and practice and practice. to potrzebujemy praktykować i praktykować i praktykować. And take some of these simple things that you heard today and learn. I zabrać te kilka rzeczy, o których dzisiaj się uczyliśmy, So, i nauczyć się ich. so many of the thoughts that I shared with you today are in a handout. Andre, are you going to send that out when I Yes. send? Okay. So I sent to Andre a handout that has kind of a written lesson that's part of a program that I have. Więc też wysłałem taki jak to powiedzieć, handout, taki podręcznik, taki notes, który będzie częścią tej naszej pracy, Because we only learn things through repetition. ponieważ uczymy się rzeczy przez ich powtarzanie. So I'm going to ask you to take that lesson and read it not once, but several times, maybe once a day for the next couple of days. Więc potrzebujemy tę lekcję przerobić kilka razy, być może codziennie przez kilka następnych dni, Until you get comfortable with some of these concepts. dopóki nie będziemy komfortowi w tych pomysłach, w tych koncepcji. Then at the end of the lesson are exercises that you can use to help you to put those into action. Więc na końcu tych lekcji są ćwiczenia, które pomogą nam zastosować to w życiu. And those exercises look like this. I te ćwiczenia wyglądają tak, jak tutaj widać. So we're going to ask you to look at people that you work with and list them by name. Więc potrzebujemy zdefiniować osoby, z którymi współpracujemy i nazwać ich po imieniu. And then create a separate list and list by name family members. I drugą listę dla członków naszej rodziny. And another list that's just for friends. I trzecią listę dla naszych przyjaciół. And take each one of those names and write down what's the barrier to me being a better communicator. What's the roadblock to me being a better communicator with them. I też potrzebujemy do każdej z tych osób napisać, co blokuje mnie w komunikacji z tą osobą, jaka jest największa bariera, która przeszkadza. And then next, what's the reason for good communication? Why is it important that I communicate better with them? I kolejna rzecz to napisać sobie powody dobrej komunikacji, dlaczego powinniśmy się dobrze z tą osobą komunikować. So, and list
many names, not just one family member, one friend. Make sure you have 5 or 6 or 7 or so in each category. Więc to nie chodzi o to, żeby wytypować sobie po jednej osobie z każdej grupy, ale żeby w każdej grupie było ich po kilka, po 6, 7. And then after completing that, move to this worksheet. Po skompletowaniu tamtych list przejdźmy do drugiego takiego arkusza pracy. From those 3 lists, pick the 5 people that it's most important for you to improve your communication with. I potem w kolejnym kroku wybierz 5 osób, z którymi potrzebujesz poprawić komunikację. And then how will you begin to improve? What will you do starting right away to improve your communication with them? I potem od czego chcesz zacząć? W jaki sposób będziesz pracował nad poprawą komunikacji z tą osobą? And then the last sheet is a journal sheet, a question for you to journal about. I ostatni arkusz to jest taki dziennik notatek tego, czego się nauczyliśmy. And that question is, what attitudes or habits do I have that might pose a barrier to being a better listener? I to jest pytanie, które potrzebujemy w tym dzienniku zadawać sobie. Jakie mam postawy, jakie mam nawyki, które stanowią przeszkodę w moim słuchaniu? So you'll receive that information in your groups as you break out into groups. Talk about these things. Talk about some people that you have in your life that would be important for you to communicate better with, and why. And be open, be good enough communicators that you'll be vulnerable enough to share that information with each other. Więc to jest zadanie, które będziemy mieli w grupach, żeby porozmawiać sobie o tym, jakie osoby będziemy chcieli wrzucić na listę, z którymi komunikację będziemy chcieli poprawić, przepracować. Okay. So, is this, you're going to move into group time now? Więc teraz pewnie będziemy chcieli przejść do naszych grup. Okay. Marek? Are you there? Tak. Ja już podzieliłem na pokoje, chociaż widzę, że się wykruszają uczestnicy. Ja mam pytanie do Billa. There is a question, Bill, to you. Okay. Jakie są według Ciebie największe bariery w komunikacji z innymi? What is, in your opinion, the most, the greatest barrier in communication with others? You'll be probably surprised by this, Być może cię to zaskoczy, because many of you have heard me talk about this thing before. być może część o tych rzeczach już rozmawiała. That greatest obstacle comes from the greatest sin of all. Ponieważ najgłębsza przeszkoda wynika z najgłębszego grzechu nas wszystkich. Anybody know what that is? Czy wiecie, co to jest? Wielomóstwo? Speaking too much? No, it's With pride. pride. That's right. It heard me before. You've heard me talk about that a lot. Możemy o tym dużo mówić. And let me give an example of that, because that does cause you to speak too much sometimes. You're right. Ponieważ to właśnie taka duma i taka pycha sprawia, że za dużo gadamy. Sometimes with our pride, we really want to impress others. Czasami przez to wielomóstwo chcemy dać, znaczy, jak to powiedzieć? Zagadać. Nie zagadać, tylko Zrobić wrażenie na innych. robić wrażenie właśnie. Mhm. Yeah. So instead of listening, we try to share with them how intelligent we are, Więc zamiast słuchać, chcemy zabłysnąć własną inteligencją. or how much we know about something. Albo pokazać, jak bardzo znamy się na jakimś temacie. And another thing,
especially for men, I kolejna rzecz, szczególnie dla mężczyzn. men like to fix things. Mężczyźni lubią naprawiać rzeczy. So when we hear something from someone, Więc kiedy słyszymy coś od kogoś, we're in too much of a hurry trying to fix it rather than wait and listen. więc bardzo często zamiast poczekać i wysłuchać, chcemy już zabierać się za naprawianie. And that's especially true in our communication with our wives or our children. A szczególnie jest to prawdziwe w naszej komunikacji z żonami, z dziećmi. They want to talk about something and we don't wait to hear what the problem is. Więc nasze żony chcą nam coś zakomunikować, a my nie chcemy poczekać, aż powiedzą, co chcą powiedzieć. We start fixing before we've even heard it. Więc zaczynamy naprawiać, zanim wysłuchamy. So we should not be fixer of our family? No, nobody wants to be. Zapytałem, czy nie powinniśmy być naprawiaczami naszych rodzin. But we should be problem solvers. Więc nie powinniśmy być naprawiaczami, ale powinniśmy być rozwiązywaczami problemów. But problem solvers need to diagnose the problem first. A przed rozwiązaniem problemu trzeba go dobrze zdiagnozować wcześniej. And they need to ask questions and listen. Potrzebujemy zadać pytanie i wysłuchać. And then ask more questions and then listen again. A potem zadać kolejne pytania i znowu posłuchać. And don't be so quick to give solutions. I nie być zbyt szybkim w ferowaniu rozwiązań. Any other questions? Może jakieś inne pytania? Czy polubiłeś już przepraszanie? Do you like forgiving? No, asking for forgiveness. It's I think that's asking for forgiveness is a life-changing experience. It in our lives. It'll change your life if you can set aside your pride and not ask, beg for forgiveness. Więc prośba o przebaczenie to jest takie doświadczenie zmieniające życie. Trzeba odłożyć swoją dumę. And on the other side, be the kind of person who also forgives. A z drugiej strony potrzebujemy być taką osobą, która przebacza innym. So it goes both ways. Don't just ask for forgiveness, forgive. Więc nie wystarczy tylko i wyłącznie prosić o przebaczenie, ale trzeba też samemu przebaczyć. To jeszcze jedno pytanie. Na czym polega przebaczenie z serca? Okay, so another question. How you can define forgiveness from deep your heart? Still kind of searching to fully understand that. Ja ciągle poszukuję pełnego zrozumienia tego. But I think that it begins with a willingness to give of our. Remember, forgive. Part of that word is give, right? Częścią słowa przepraszam po angielsku jest dawanie. So we give as much as we can. Więc w tej przebaczeniu dajemy tak dużo, jak możemy. And we forgive as much as we can. I przez to przebaczamy tak dużo, jak tylko możemy. Because most of the time when we think we've forgiven, ponieważ w większości przypadków, kiedy myślimy, że przebaczyliśmy, what we've really done is just move forward and we haven't let it go. A to w takiej sytuacji bardzo często po prostu poszliśmy dalej, przeszliśmy nad tym do porządku dziennego. But true forgiveness will change your heart. Dlatego prawdziwe przebaczenie zmienia twoje serce. And you'll be able to let go of all of the old bitterness and hurt and feelings. Więc to pozwala odejść wszystkim naszym złym uczuciom, naszej zgorzknieniu i wszystkim naszym takim, jak to powiedzieć? Trudnością? O, tak około. Mhm.
and then you'll be born again in that relationship. I to sprawia, że rodzisz się na nowo do tej relacji. So learning to forgive as God forgives us Więc uczenie się przebaczania tak jak Bóg nam przebaczył is almost beyond our human comprehension. Więc to trochę przekracza nasze ludzkie możliwości. No. But we're not God, are we? Nie jesteśmy Bogiem, nieprawdaż? Tak. So what we try to do is forgive as He forgives us. Więc próbujemy przebaczyć tak, jak Bóg nam przebaczył. But it's hard for us to understand that. Ale jest dla nas trudem, by to zrozumieć. So we forgive as best we can. Więc przebaczamy najlepiej, jak umiemy. And then as we continue to grow, we forgive more and more and more. A kiedy wzrastamy, to przebaczamy więcej i więcej i więcej. Okej, dzięki. Zgadzam się w 100%. I can agree with you with 100%. We could talk about that a lot. No, dużo o tym gadaliśmy. Możemy dużo o tym gadać, przepraszam. Okej. Okay. Very good. You guys, you're going to go in the group. I'm looking forward to seeing you next month. Więc już nie mogę doczekać się, jak spotkamy się za miesiąc. And to seeing many of you, I hope, in person not too long now, in a few months. I mam nadzieję, że zobaczę większość z was, wielu z was już niedługo na żywo, wkrótce. So get rid of all of your cold weather before I come in a few months. Więc usuńcie całą złą pogodę, żebym mógł do was przyjechać za parę miesięcy. Okej. Marek? Chyba, że są jakieś pytania jeszcze. Nie wiem, czy mamy czas na to, bo ty, Marku, kontrolujesz. To odpowiednio skrócę. Krótki. Spokoi. Tak. No, to nie wiem, czy to jest w naszym interesie. No właśnie. Znaczy, przepraszam, czy mogę jeszcze zadać jedno pytanie Billowi? Can we have one more question? Słuchaj, znaczy chodzi mi o taką rzecz. Tutaj była mowa o relacjach w rodzinie, a czy nie powinniśmy też uczyć się bycia mediatorem, czy też uzdrawiaczem? Bo mimo wszystko, no po to też jesteśmy chyba posłani do rodzin, do środowisk, którym jesteśmy obecni jako zawodowo, czy też społecznie. Dziękuję. So the question was if we can be a kind of mediator, not only in private life, but also in places where we are. Bill, Yes, I'm still here. Yeah, yes, absolutely. You should be. Tak, oczywiście, że powinniśmy być takimi mediatorami. Słuchajcie, grupki 5-osobowe, 45 minut, kończymy już spotkanie w grupach, więc otwieram